Seguimos con más emociones de IWC Legacy desde Westminster, Colorado. En el Legacy Event Center, tiempo de una contienda en relevos sencillos en una esquina. Fray Tormenta Jr. Haciendo equipo con Delta Jr. para enfrentar a Retro y The Provider. Y ahí está la manera como ha iniciado esta contienda. Retro, luchador del Consejo Mundial de Lucha Libre, en contra de Fray Tormenta Jr. en este primer relevo, para tratar de demostrar, mi Bernie, que lo clásico nunca pasa de moda. Retro y enfrente Fray Tormenta Jr., así que con mucha clase, con mucha categoría está iniciando esta tercera contienda. Sí, espectaculares presentaciones, equipos de estos gladiadores, estilo muy muy clásico, así es que vámonos a lo que será esta tercera contienda, ganar una caída sin límite de tiempo, el debut de Fray Tormenta Jr. Aquí en Colorado y en la pantalla de Más Lucha, muy bien acompañado por Delta Jr., de las máximas estrellas sin duda de IWC Legacy, y enfrente pues Retro, que es un rival durísimo, es un elemento muy muy complicado, y The Provider, que tiene mucho colmillo, es bastante rudo y puede ser junto con Retro una pareja bastante complicada. Presión de parte de Retro a las piernas, con cruceta sobre Fray Tormenta Jr., que tiene la gran responsabilidad de portar este personaje de tanta historia en la lucha libre mexicana, que hoy será homenajeado de manera muy merecida aquí en el centro del cuadrilátero de IWC. Sí, ha tenido años complicados Fray Tormenta. Durante la pandemia no la pasó nada bien. Incluso se organizó un esfuerzo a través de una fondeadora, pero es uno de los grandes personajes de la lucha libre mexicana, Fray Tormenta. Tú lo conoces muy bien, mi Bernie. Claro que sí, el Fray Tormenta, una gran persona, con un trabajo social importante, una gran labor también en la casa hogar en Texcoco, y por supuesto en el deporte espectáculo, siendo ejemplo para muchos niños y para la sociedad mexicana. La película Nacho Libre está inspirada en el personaje, en la vida de Fray Tormenta, así es que merecidamente se le rinde un nuevo homenaje en vida para una de las grandes estrellas de la lucha libre. Sí, cómo no, a continuación, después de esta lucha que todavía no tiene ganadores, por eso nos vamos a las acciones. Aquí está The Provider, pero es víctima de un candado a la cabeza, logra liberarse, sin embargo se va hacia abajo, porque ha utilizado muy bien la tacleada y ahora este giro tomando mucha inercia. Delta Jr., candado a la cintura, pero con base en codazos trata de liberarse de Provider, se niega a soltar la presión, finalmente se ha liberado, pero vuelve a fallar con el golpe de antebrazo, le pone ritmo desde la segunda, se impulsa, banderita, enganche y derribada. Cortesía de Delta Jr., no le ha ido nada bien a The Provider en este relevo, no le ha encontrado la cuadratura al círculo, como dicen por ahí. Mira qué patada se lleva sobre el rostro. Fuerte el impacto, sólida la patada de parte de Delta Jr., sí, le desacomodó el cerebro aún más a The Provider. Amenaza con volar, va a buscarlo y a protegerlo. Retro haciendo un buen trabajo en equipo, sabe que está aturdido su compañero después del patadón que recibió por parte de Delta Jr., que salió con una tremenda iniciativa al cuadrilátero. Vendrá el relevo, Fray Tormenta Jr. con una nueva oportunidad de demostrar sus cualidades, sus capacidades y de brillar aquí en Colorado. Está listo para el combate y va a dar un paso al frente Retro, así es que rápidamente toma la iniciativa, le mueve el piso y le quiere poner velocidad Fray Tormenta Jr. Sí, utilizando el salto del tigre, Fray Tormenta Jr. de un lado para el otro. Buena la derribada que está encontrando. Está de regreso Retro, pero le repite la dosis con el enganche. Y una vez más, es la agilidad que tiene Fray Tormenta Jr. Patadas voladoras para expulsar momentáneamente del cuadrilátero a Retro. Lo desalojó, limpió la casa, pero no se decide por seguir el ataque, por iniciar una persecución. Lo que quiere es que venga ahora The Provider, o finalmente sí, no. Considera que no es el momento propicio todavía para emprender el vuelo.
se va a quedar solamente en esta celebración por el buen paso. Mientras tanto, Retro y The Provider utilizando los 20 segundos que les permite el reglamento para tomar un poco de aire, para replantear la estrategia y lo que es más importante, mi Bernie, para evitar que logren construir un buen paso tanto Fray Tormenta como Delta Junior. Ambos bandos obsesionados con la victoria y por supuesto es una noche muy importante para Fray Tormenta Junior, porque ante la mirada de Fray Tormenta, su instructor, su ejemplo, bueno, es probablemente mucha la presión que tenga ahí, sólidas las patadas por parte de Retro. La sacudió toda la humanidad de Delta. Se da tiempo Retro de ir a soltar golpes a la esquina contraria. Le puso un estate quieto a Fray Tormenta Junior y ya convocó a The Provider para que juntos trabajen en equipo y ataquen con mucha ventaja. Ya despacharon a Delta, ahora tendrá que ingresar obligadamente Fray Tormenta Junior. Se le va encima de Provider, pero en contra de dos es una misión muy complicada. Sí, ya se han decidido por el ataque multitudinario de Provider y Retro. Y en un problemón tremendo Fray Tormenta, derechazo tremendo que está consiguiendo Retro. El hombre clásico del Consejo Mundial de Lucha Libre, inspirado en esos gladiadores de antaño, en los héroes de las películas de la época de oro del cine mexicano. Es el estilo y la esencia clásica que quiere mantener en su personaje, utilizando la doble derribada, el trabajo en equipo, en serios aprietos. Fray Tormenta Junior lo manda contra las sogas, doble derribada una vez más. Lo estaban esperando, lanza el codazo, hace lo mismo de Provider y sigue este calvario. Mira la falta de respeto, bonita toma, pisándole la cara a unos minutos del homenaje de Fray Tormenta. Sí, cuánta presión para Fray Tormenta Junior. Y hay un invitado muy especial para este gran homenaje a Fray Tormenta. Estará Fénix, el hombre de los Lucha Brothers. Hace una escala muy interesante aquí en IWC Legacy con su presencia, firma de autógrafos y por supuesto para ser el encargado de rendir el homenaje a Fray Tormenta más adelante. A continuación, terminando esta contienda, tendremos el gran homenaje para Fray Tormenta. Y bueno, el Junior la está pasando bastante mal. Retro ya lo sacó del cuadrilátero con muy malos modales. Hay discusiones con la máxima autoridad, con el referee. Me parece que está haciendo un trabajo bastante efectivo, bastante contundente Retro. Y ahí la desesperación de Delta Junior, que se va encima sobre Retro, pero se acercó mucho a la esquina de los rudos. Y ahí es donde Provider se tomó la facilidad de ingresar y otra vez aplicar el 2 contra 1. Son varios minutos ya que se ha prolongado este trabajo en equipo. Para abajo va Delta Junior, cortesía de Provider y de Retro. Aquí hay espalda plana. Retro le dice al referee que le cuente, que no le esté reclamando nada y que mejor haga su trabajo y se ponga a contar. Se desespera. El elemento del Consejo Mundial de Lucha Libre quiere terminar la contienda ya, pero todavía no ha podido porque la resistencia de Delta Junior ha salido a relucir en esta contienda. Pero ahí está Retro con base en rudezas, los impactos, no sé si con el puño, utilizando las sogas. Y eso le dice el referee, pero mira, mientras se distrae aprovecha de Provider para seguir castigando a Delta Junior, así que le fue peor a Delta Junior. Y es que este de Provider es un costal de mañas auténticamente. Sí, sin duda, tiene mucha experiencia, mucho colmillo, es agresivo, es contundente, logra defenderse de buena manera. Delta ya expulsa a Retro, se las ingenió para sacarlo y lanza el ataque, el tope entre segunda y tercera, a gran velocidad sorprende a Retro y todo se puede definir entre Fray Tormenta Junior y The Provider. Vamos a ver quién tiene la mayor posibilidad de obtener la ventaja. Aquí la derribada por parte de Fray Tormenta Junior. Trata de evadir nuevamente The Provider, cae en la trampa y vuelve a visitar la lona. Pero está de regreso de Provider con un derechazo endemoniado. Mandó contra la lona a Fray Tormenta Junior. Lo incorpora, pero solo para proyectarlo contra las sogas de un lado para el otro. Está de regreso con tijeras Fray Tormenta Junior.
patadas para expulsar del cuadrilátero de Provider, y ahora sí parece que no va a haber quien pueda frenar las aspiraciones de Fray Tormenta Jr. de ir al ataque aéreo. Se preparan las cámaras fotográficas, los mal llamados maestros de la lente, no. Bueno, aquí se llamarían Lens Masters, ¿no? Pero se quedaron con las ganas porque Fray Tormenta Jr. todavía no ha emprendido el ataque aéreo. No hubo ataque aéreo, lo que hay es cambio de relevo en la esquina. Entra Retro y quiere pensar Delta que le tiene tomada la medida, por eso da la cara por su bando, pero cuidado porque Retro es un luchador muy poderoso y ya mandó varias veces a Delta Jr. a la lona. Vaya lección de golpes que ha recibido en este momento Delta Jr. Y ahí está Retro, obsesionado en acabar con su oponente, a que pague lo hecho con ese tope entre segunda y tercera. Pero Delta Jr. trata de acelerar nuevamente, le pone un alto. Retro no consiguió absolutamente nada. El enmascarado azul, aunque ahora se las ingenia para derribar y llevar hasta la esquina neutral a Retro. Vamos a ver si logra concretar una buena defensa. Ya lo volvió a sacar del cuadrilátero. Y mucha atención porque parece que Delta le quiere repetir la dosis. Está listo para lanzar ahora el mortal hacia afuera del cuadrilátero por encima de la tercera cuerda. Hay que revivir el momento, el vuelo por parte de Delta Jr. Sin embargo, esto le puede abrir la puerta al propio The Provider, que ya tomó a Fray Tormenta Jr. ¡Qué antebrazo tremendo para mandarlo contra la lona! El segundo llegó y si conecta el tercero puede ser letal para las aspiraciones de Fray Tormenta Jr. Ya lo derribó, lo quiere llevar al toque de espaldas sin soltar esa presión sobre el brazo derecho. Lo tiene otra vez y lo proyecta contra la lona. Esto va a ser todo. 1, 2. Oye, in extremis ha regresado Delta Jr. para evitar la catástrofe para Fray Tormenta Jr. y para Fray Tormenta. Sin duda, y respaldando el esfuerzo en equipo, Delta está lanzando las patadas. Con esto ya sacó del cuadrilátero a The Provider y lo está tratando de acabar. Allá va por él Fray Tormenta Jr. Vamos a ver si tiene la oportunidad de definir esta contienda. Ya lo tropieza, está a sus pies The Provider y le va a aplicar la casita. Lo amarra perfectamente contra la lona. El referee se acerca con la cuenta que llega a los 3 segundos. Así es que de esta manera Delta y Fray Tormenta ganaron. Fray Tormenta es un sacerdote que se tuvo que poner una máscara para poder sacar adelante a los niños huérfanos, desamparados o que realmente necesitaran de mi persona. La misión de Fray Tormenta como Fray Tormenta es sacar a los muchachos de la droga, de la delincuencia, de la prostitución, para ser los hijos de Dios y puedan servir al pueblo mexicano. Yo creo que los frutos de Fray Tormenta son muchos porque yo me metí de luchador precisamente creyendo que iba yo a ganar $1 millón al año y nunca llegó $1 millón, ¿no? Pero gracias a Dios, a la lucha libre, pues ya salieron 3 médicos, 16 maestros, un contador público auditor, un contador privado, 20 técnicos en computación, 9 abogados y un sacerdote más los luchadores que son cantidad, de 25 o 30, ¿no? Pero sí lo que quisiera saber es que les agradezco muchísimo esta entrevista a Fray Tormenta y yo quisiera que la gente, jamás perdí la máscara, ¿no? Jamás perdí la máscara, la expuse muchísimas veces, pero yo creo que sepan que para Dios, para la gente que cree en Jesucristo, nuestra Madre Santísima, yo creo que sepan que no se oculta nada debajo de la máscara, sino simplemente está el rostro de un sacerdote que quiso cubrirse para poder sacar adelante a mucha gente. Y no hay ningún secreto en que yo les demuestre y les muestre mi rostro como el padre Sergio Gutiérrez Benítez. Gracias. Hace muchos años, un religioso en su anhelo de apoyar a los más necesitados, fundó una casa hogar.
Al ser un hombre de escasos recursos, no lograba proveer a los niños. Fue entonces cuando su determinación lo llevó a convertirse en luchador. En el día predicaba la palabra de Dios y por la noche se enmascaraba y luchaba por los pequeños. La historia llegó a oídos de todos, incluso del Papa Juan Pablo II. Así fue como este enmascarado nos demostró que la lucha se lleva en el corazón. De Mérito Hidalgo vengo, de Salto al Infiel a rodar. Mi perro Santo Blue de Monte Fray Tormenta y vengo a cantar. Cantosones y guapangos, con violines y jaranas. Orgullo de mi Huasteca y mi tierra mexicana. Yo de criado fui muy humilde, Vizcayo fue mi hogar. La bendición de mi madre la que me vino a salvar. Ay la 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 la, ay la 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 la. La bendición de mi madre la que me vino a salvar. Qué bonito Hidalgo. Yo les digo a mis cachorros, construyan vida ordenada, mientras Dios me preste vida, nunca les faltará nada. Hermanos de todo el mundo, no abandones nunca un crío. Si ves uno en la orfandad, dale amor y dale abrigo. Yo vivo para la iglesia y para mi casa hogar. Sergio se queda en leyenda, no se les vaya a olvidar. Ay la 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 la, ay la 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 la. Soy luchador Fray Tormenta, no se les vaya a olvidar. Tu servidor Fray Tormenta, pa' lo que quieran mandar. IWC Legacy se siente con un gran honor de poder tener a esta persona aquí con todos nosotros para que reciba un reconocimiento en vida como se deben de hacer, y gracias a toda la gente que lo sigue, esto es posible. Así que gracias a todos ustedes que están aquí presentes para dar este reconocimiento. Thank you everyone, and thank you our sponsors as well. ¡Bravo, Mario! Before we proceed, we have somebody very, very unique and important. We have to announce him right now so he can come here to the stage with us. He's a legend also. Let's welcome Phoenix! Señores, uno de los grandes personajes que nos acompaña hoy en día es Fénix. Fénix, que viene a darle unas palabras al señor Sergio. Dele vuelta. Tatacay, dele vuelta al señor para el frente, para acá. Así que le damos la bienvenida a Fénix, que también nos hace el honor de entregar este reconocimiento al señor Sergio Gutiérrez Benítez, Fray Tormenta. Buenas noches a todos, gracias por su presencia. Y esta noche tengo la gran oportunidad, y Dios me la ha regalado, de entregarle este gran reconocimiento a una gran leyenda de nuestra lucha libre mexicana. Y no solamente las actuaciones en la lucha libre, sino también en la sociedad. Así que, Padre Fray Tormenta, es un honor, y le quiero decir que me siento bendecido esta noche por entregarle un pequeño homenaje a su grande trayectoria y a su gran corazón. Me siento muy feliz
y lo admiro demasiado. Gracias por hacer todo lo que ha hecho por nuestra lucha libre y por nuestro México. Es un gran ejemplo, usted, para mí y para muchos. Simplemente como personas. No cualquiera se quita la boca un alimento y entregárselo a alguien más. Qué honrado estoy esta noche de entregarle este gran reconocimiento, de estrechar su mano y de decirle muchas, muchas gracias. No, pues ya lo dijo todo. Pues muchas gracias, yo tengo casi 80 años ya, desde la lucha libre, duré 50 años. Fui un poco lastimado, bueno, no mucho, ¿no? Tomate las costillas rotas, el tobillo roto, la nariz rota, ¿verdad? Y pues me retiré antes de que me rompieran otra cosa. Digo, la columna, ¿no? La columna, agradezco mucho, en serio. Dios se los pague. Y la única palabra que existe en mi boca es gracias. Gracias por este reconocimiento que yo no hice, sino simplemente, como dice San Pablo, yo no hago lo extraordinario ni mucho menos, lo hago lo ordinario. Lo que un día me comprometí a través de recoger libros de la calle, porque yo fui drogadicto. Cuando yo entré al seminario fue por culpa, y soy cura por culpa de un cura. Porque yo quería que me sacara de la droga y me dijo que no era ahí el lugar donde tenía yo que salir, ¿no? Y que estaba confesando. Entonces me dijo, pues ¿quién quiero que me ayude? Sí, ya te dije lo que estaba haciendo. El que salte te saco. No, me saco, ¿no? Ya cuando me saca de una oreja a la puerta de la iglesia, se regresa, se da la vuelta, ¿no? Y que le grito, ¡padre! Dime, mi hijo, que le meto la madre, ¿no? Y dije, de mis hubieras sacerdotes chidos, ¿cuántos no cambiaríamos, no? Pero que no fuera para la lana, como perros ahí están, y aquí están. Un aplauso para la tormenta.